Teˇ g'aˇ le le ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ July ha pa 3 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, faˆ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 20. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 20. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ lehˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui lawˬ ve leh dawˇ ve hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ leuˉ leh yawˇ maˇ chaweh te laˇ puiˉ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui maˇ dawˇ law taˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ lehˬ, cancer a naˍ hpehꞈ ve pa taw, hk'e le ne naˆ tsuhˇ maˍ kuiˬ lo awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ca tehˆ nyi leh ca maˍ piˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi hk'e gaˬ leh yawˇ ca maˍ e ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ maˍ chehˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ, naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ maˇ taˇ ve pa taw, awˬ nu saˍ laꞈ teˇ g'aˇ mui-a law ceˇ. Te yawˇ ve laꞈ maꞈ liꞈ k'uˉ htaꞈ nyi leh yawˇ htaꞈ tehˆ nyi leh k'oˆ ve, Oˇ, nawˬ cancer a naˍ hpehꞈ ve law le. Nawˬ teˇ hk'awꞈ awˬ leuˉ maˇ g'a chehˇ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ nawˬ maˇ shiˍ laˇ tehꞈ, yaˇ nehˬ chi htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ chi g'a mehˆ hpfuhˇ dehꞈ k'ai ve yoˬ. Saˍ laꞈ g'oˍ aꞈ maˍ piˇ-a leh tawˆ la hk'awꞈ nawˉ, oˇ naˆ tsuhˇ piˇ kuiˬ gaˬ leh yawˇ htawnˍ ma k'oˆ le. Yaꞈ nyi saˍ laꞈ g'oˍ chi ngaˬ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ te luˬ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ naꞈ htaˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ chi a, yawˇ aꞈ nyi ma sha hkawˇ, yawˇ aꞈ ha lehˬ tuˬ ve, yawˇ a shaꞈ co co g'a zuhˬ tuˬ ve awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ hkawˇ yaw a ve kaꞈ, saˍ laꞈ g'oˍ chi teˇ g'aˇ chaw teˇ pawˆ tiˉ hteˇ-ehˍ, nawˬ teˇ hk'awꞈ awˬ leuˉ a shaꞈ teꞈ k'ai maˇ g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ-a htaˇ, awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve, dawˇ law maˇ g'a-o ve pa taw, yawˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ law ve k'oˆ ve chi a, g'a hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tiˉ maˇ awˬ ve dawˇ law puiˉ ve yoˬ. Hpehꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tcuhˉ tcuhˬ maˇ dawˇ law. Teˇ hkui k'o hk'e naˆ cancer a naˍ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, co zuhˬ ha zuhˬ a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ k'oˆ ve chi yawˇ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ kaꞈ, shehˆ hk'awꞈ awˇ hk'awꞈ ngaˇ hk'awꞈ g'a chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, ciˉ cehˇ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ law maˇ g'a ve, ca dawˇ law maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh cawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ g'a ve. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 20, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ leh, kanˇ paˆ lehˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha te puiˉ te hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ uiˍ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve kanˇ paˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw ceˇ, ngaˬ hui lawˬ ve leh dawˇ ve hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ leuˉ leh yawˇ maˇ chaweh te laˇ ve. Ngaˬ hui lawˬ ve, ngaˬ hui dawˇ ve, ngaˬ hui te ve k'oˆ chaw, chaw yaˇ dawˇ g'a te g'a ve hk'e ceh te-a ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ pa taw, ngaˬ hui dawˇ-a ve te ve aꞈ kehˉ leuˉ leh kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la g'a ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve chi, G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui maˇ dawˇ law hpehꞈ ve, ngaˬ hui te g'a ve aꞈ kehˉ uiˍ ve awˬ bon cawˬ taˍ ve oˇ chi ngaˬ hui geh gaˬ la hpehꞈ ve mehˍ. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo dawˇ law tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo chaw teˇ nyiˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ lehˬ, Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 8 te leh 37 awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Suˉneˍ venˇ awˬ hk'aw lo paw sha ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve, Eˇliˇshehˇ lehˬ yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ Geˍhaˍziˆ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ oˇ kaˬ lo k'ai k'o oˇ kaˬ lo ca jehˇ ve, yaˇ miˇ chi kaꞈ yawˇ htaꞈ hk'a leh te caˍ piˇ ve, haꞈ yuˬ piˇ ve, awˬ hpawˇ miˇ ma k'awꞈ jehˬ daꞈ leh Eˇliˇshehˇ awˬ pon bawehˇ kaꞈ k'awꞈ te piˇ ve, zuhꞈ kuiˬ kaꞈ te piˇ ve, k'o Eˇliˇshehˇ lehˬ Suˉneˍ lo laˬ ve teˇ pawˆ le choˬ kaˬ lo ca jehˇ ve pa taw, a lo ngaˬ hui awˬ bon te laˇ jaˇ. Yaˇ miˇ ma yehˬ k'a chi teˇ maˬ htaꞈ aˬ htoꞈ ma awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ cawˇ leh naˍ, a ciˉ ca nyi-a k'oˆ htaˇ, teꞈ chiˉ maˇ loˍ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ cawˬ lawˬ-a ve k'oˆ ve. Hk'e leh Geˍhaˍziˆ te ca hpehˇ leh ca nyi, awˬ, chi teˇ yehˬ meh yaˇ maˇ cawˬ lawˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ shiˍ htaˇ, Eˇliˇshehˇ chi htaꞈ, laˬ tuˬ ve neˉ hk'awꞈ chi teˇ yanˇ gaˬ k'o, nawˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ g'a chiˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Maˇ heˆ ve a ciˉ taˇ k'oˆ-a laˇ. G'uiˬsha ve chaw maˇ heˆ ve a ciˉ taˇ k'oˆ-a laˇ. Maˇ hpehꞈ g'a ve a ciˉ taˇ k'oˆ-a laˇ. Yaˇ cawˬ tuˬ k'o ngaˬ hui yaˇ cawˬ mawˇ jaˇ-oˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ k'aꞈ mawˇ ve hk'e le, ngaˬ lawˇ pfuhˍ kaꞈ mawˇ ve hpehꞈ maˇ g'a-o ve awˬ ceuˬ a ciˉ taˇ k'oˆ-a laˇ k'o, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Laˬ tuˬ ve neˉ hk'awꞈ chi teˇ yanˇ gaˬ k'o nawˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ g'a chiˇ guiˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Suˉneˍ venˇ hk'aw chehˇ ve yaˇ miˇ ma chi yawˇ ca dawˇ law maˇ hpehꞈ-a ve, maˇ k'aꞈ maˇ dawˇ law jaw jaweh ve, awˬ tehˬ awˬ na yaˇ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ g'a ve ha lehˬ ve k'oˆ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ paˍ chi uiˍ la leh teˇ nyi heh hk'aw lo awˬ pa geh kanˉ ca k'awꞈ te htaˇ le, na jaˇ na jaˇ oˇ k'o na jaˇ na jaˇ k'oˆ leh suh sheˍ ve. Chi pa taw teˇ pawˆ tiˉ awˬ ceˬ paˍ k'oˆ piˇ leh, oˇ Eˇliˇshehˇ ha ca kuˬ e tcuh ve. Eˇliˇshehˇ kaꞈ teˇ pawˆ yawˇ ve yaˇ Geˍhaˍziˆ haˉ k'ai leh, Yaˇ ehˉ awˬ hk'oˆ k'o, yawˇ hpu taˍ chi chi puiˉ a laˇ k'oˆ ve, ngaˬ maˇ laˬ ceh ceh law a laˇ k'oˆ ve, haˆ g'euˆ k'ai taˇ jehˇ chehˇ, chaw taˇ yaw chehˇ, naˬ oˉ taˇ te chehˇ, haˆ te k'ai mehˍ k'oˆ ve, yawˇ awˬ chaw mawˇ leh hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ k'ai ve. Yawˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ yaˇ miˇ ma chi k'oˆ ve, Ngaˬ dawˇ haˍ tuˬ taˇ te laˇ k'oˆ piˇ a ve maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha yonˍ ve ceh tiˉ te, nawˬ yaˇ chi teꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Eˇliˇshehˇ chi yaˇ paˍ chi htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tcuh piˇ ve. Shuˉneˍ venˇ hk'aw chehˇ a ve yaˇ miˇ ma chi, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ laꞈ shawnˍ k'oˆ ve chi a ciˉ kaꞈ ca dawˇ law maˇ hpehꞈ-o ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ hpawˇ awˬ cuˇ awˬ cuˇ, hk'aˬ hk'e hpawˇ awˬ cuˇ cuˇ ca dawˇ law maˇ hpehꞈ-o ve, ca dawˇ law maˇ hpehꞈ-o ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ piˇ ve, yawˇ g'a taˍ ve. Awˬ hk'oˆ k'o, yawˇ yaˇ paˍ chi teˇ pawˆ k'awꞈ suh laˇ ve pa suh ve k'awꞈ teꞈ la ve k'oˆ ve chi ca dawˇ law maˇ hpehꞈ-o ve awˬ ceuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Eˇliˇshehˇ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la tcuh piˇ ve. Chi pa taw, G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui ca dawˇ law maˇ g'a taˍ-oˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a tuˬ ve cawˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve nyi ma cawˬ tuˬ teˇ maˬ chi yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ a ve pa taw, ngaˬ hui dawˇ ve leh lawˬ ve aꞈ kehˉ kaꞈ te laˇ k'oˆ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ hk'a dehꞈ cawˬ ve, Suˉneˍ venˇ hk'aw ve paw sha ve yaˇ miˇ ma awˬ hk'aw lo teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka nehˉ 1 leh 8 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ ve nyi sha ve bon yehˬ lonˉ ve nyi sha ve taˍ meuˍ hpeꞈ g'uˇ suhˍ lo, paw la htaˇ kaꞈ hkui k'awꞈ paˍ, hkui sheh maˇ hk'eu ve chaw teˇ g'aˇ teˇ nyi teˇ nyi lawˬ caˇ chehˇ ve. Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ kaꞈ oˇ ve teˇ nyi bon yehˬ lonˉ hk'aw k'ai leh bon maˍ e tuˬ awˬ pon k'ai ve teˇ yanˇ, awˬ hpeꞈ lo mui a ve yaˇ paˍ chi awˬ chiˇ nyi piˇ ve yoˬ. Teˇ nyi le le kaꞈ chaw laˬ k'o hpu pehꞈ leh keu a laˇ ve pa taw, Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ geh kaꞈ chi hk'e ve g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ dawˇ law chehˇ ve. Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ kaꞈ yawˇ htaꞈ nyi ve, Ngaˬ hui dehꞈ hpu maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui nyi geh cawˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ. Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo tu leh yaꞈ k'aw juˇ-oˆ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui nehˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ hpu maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui nehˬ cawˬ ve nawˬ htaꞈ piˇ laˇ. Naˍzaˍrehˆ venˇ yaˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw tu leh yaꞈ k'aw juˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ naˉ, chi hpaˇ chi pawˆ tu la leh, yaꞈ k'aw juˇ leh yuˇ nehˬ hk'aˇ suh g'uiˇ k'ai juˇ k'ai pawˆ k'ai leh, oˇ bon yehˬ hk'aw loꞈ e ve chi hk'a peu-eˬ g'a mawˬ ve. Po htoˇ ve, chi ve meh oˇ awˬ hpeꞈ lawˬ caˇ chehˇ ve hkui k'awꞈ paˍ maˇ heˆ laˇ. Chi hk'e htaˇ kaꞈ hkui k'awꞈ leh yaꞈ k'aw juˇ maˇ g'a ve maˇ heˆ laˇ. Hk'aˬ hk'e te juˇ g'a ve leh, chaw teuˉ shaˆ k'ai leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu teˇ g'aˇ laˬ kaꞈ laˬ, yawˇ yaꞈ k'aw juˇ g'a tuˬ ve yawˇ maˇ dawˇ law. Hpu baꞈ ehˉ piˇ laˇ tuˬ ceh tiˉ yawˇ dawˇ law ve. Yaꞈ hk'aˇ, Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ yawˇ geh gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Yaꞈ k'aw kaꞈ juˇ g'a la ve, g'uiˇ kaꞈ g'uiˇ g'a ve, teˇ meh pawˆ kaꞈ pawˆ cuˇ lonˉ pawˆ cuˇ lonˉ te g'a ve, yawˇ maˇ dawˇ law law e ve awˬ bon yawˇ g'a ve yoˬ. A shu piˇ g'a ve le. A shu geh cawˬ ve le oˇ ve, G'uiˬsha geh cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha geh lehˬ ngaˬ hui ca te maˇ g'a-o ve, ca dawˇ law maˇ hpehꞈ-o ve k'oˆ ve awˬ bon hk'a biˇ cawˬ ve. K'o G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo k'awꞈ cawˬ ve pa taw leh, ngaˬ hui lawˬ ve hkawˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ g'a ve G'uiˬsha, chi hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ yaꞈ nyi nyi ma hk'aw keu taˍ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ bon maˍ paˍ shaˍ laꞈ teˇ g'aˇ ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ toˆ leh k'awꞈ la htaˇ awˬ miˇ ma chi suh law ceˇ. Te maˇ g'a-o naˉ, yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ a ve, yawˇ ha lehˬ bon hkawˇ g'a maˍ toˆ e ve pa taw, yaˇ paˍ chi ve nyiˇ g'aˇ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve chi awˬ ceˬ ma teˇ g'aˇ g'a hu a ve yoˬ. Awˬ ceˬ ma geh ceh g'a hpehꞈ ve, teˇ pawˆ pawˆ bon maˍ toˆ e ve, teˇ pawˆ pawˆ shaˉ naˇ k'ai ve, maˇ awˬ ve teˇ nyi teˇ nyi shaˉ naˇ k'ai ve, shaˉ naˇ ca taˆ e k'awꞈ la k'o, yaˇ caˇ tuˬ ve hkaoˍmonˇ yuˬ e laˇ ve, hkehˉ de shiˍ yuˬ e laˇ ve, chocolate yuˬ e laˇ ve, hk'aw yaˇ paˍ chi ve nyiˇ g'aˇ kaꞈ awˬ pa k'awꞈ la laˇ k'o lehˬ, hkaoˍmonˇ g'a cehˇ ve yoˬ. Hkehˉ de shiˍ g'a lehꞈ ve yoˬ. Chocolate g'a dawˬ e ve yoˬ. Chocolate g'a lehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi yawˇ hui ve nyi ma hk'aw cawˬ taˍ ve. Teˇ nyi htaˇ awˬ pa k'awꞈ la leh, teꞈ chiˉ maˇ vuiˬ laˇ law ceˇ. A pa hkaoˍmonˇ a vuiˬ laˇ. Hkehˉ de shehˍ a vuiˬ laˇ. Chocolate a vuiˬ laˇ. Oˇ, teꞈ chiˉ a vuiˬ laˇ law neˬ k'o, maˇ heˆ. Ha vuiˬ hk'a peꞈ tcuh hk'aw k'ai, tcuh hk'aw k'ai, tcuh hk'aw ca vuiˬ k'oˆ ve. Yaˇ paˍ chi nyiˇ g'aˇ vuiˬ hk'a peꞈ leh awˬ pa shiˍ leh tcuh hk'aw k'ai ve, yaˇ ehˉ hpehꞈ ve pa taw, hk'aˬ ve awˬ mawˬ k'ai chi ve heuˆ gaˇ oˇ ve heuˆ gaˇ te ve k'aˉ loꞈ ehˉ heuˆ gaˇ taˇ vuiˬ sheˍ. Hkehˉ de shiˍ vuiˬ a k'oˆ taˇ vuiˬ sheˍ, hkaoˍmonˇ hui vuiˬ a k'oˆ taˇ vuiˬ sheˍ, chocolate vuiˬ a k'oˆ taˇ vuiˬ sheˍ. A lo ngaˬ pa chi htoꞈ ma ve yuˬ piˇ kaꞈ taˇ vuiˬ taˇ vuiˬ tiˉ k'oˆ ve maˇ vuiˬ laˇ g'a-o ve hehˉ dawˇ ve awˬ leh meuˇ gaˬ leh, shaiˍ teˇ shaiˍ hk'aw yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ciˇ guiˇ tuˬ ve sho kuˇ ehˉ hk'a biˇ haw a law ceˇ. Chi hk'e le ve a heuˆ gaˇ leh k'o, yaˇ paˍ chi nyiˇ g'aˇ awˬ pa nyi a ve, hkehˉ de shiˍ vuiˬ a k'oˆ kaꞈ a vuiˬ laˇ, hkaoˍmonˇ vuiˬ a k'oˆ kaꞈ a vuiˬ laˇ, chocolate vuiˬ a k'oˆ kaꞈ a vuiˬ laˇ ve, chi hk'e chi hk'e ceh hk'aˆ hk'aˆ ve sho kuˇ hk'aˬ hk'e te vuiˬ laˇ-o hehˉ yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ ve a leh nyi a ve. Heuˆ gaˇ ve teˇ yanˇ ha pa htoˇ chi ve leh ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ htaˇ, teˇ g'aˇ teˇ hkeh haˉ yuˬ k'o, sho ku ehˉ teˇ g'aˇ teˇ hkeh ci leh k'awꞈ la ve, yaˇ ehˉ hpehꞈ pa taw yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lehˬ hkaoˍmonˇ g'a caˇ k'o nyi hk'aˇ suh ve, kiˇ teˇ shiˍ g'a lehꞈ chehˇ k'o nyi hk'aˇ suh ve, chaw kaꞈ leh g'a caˇ chehˇ k'o nyi hk'aˇ suh chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pa k'oˆ ve chi, ngaˬ yaˇ chi teˇ hpaˍ kiˇ teˇ shiˍ hkaoˍmonˇ chaw kaꞈ leh ceh lehꞈ leh peuˬ tuˬ maˇ heˆ. Uiˍ la chehˇ ve shu law shuˍ la tuˬ ve, sho ku ehˉ kaꞈ ciˇ jawˬ cawˇ ve, sho ku vuiˬ piˇ cawˇ ve k'oˆ ve chi, awˬ yanˇ maˇ shiˍ kaꞈ awˬ pa shiˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a maˇ hpehꞈ taˍ-oˬ tehꞈ dawˇ taˍ ve, ngaˬ hui maˇ dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha shiˍ a ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ cawˬ taˍ ve, ngaˬ hui ve Awˬ pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ hk'oˆ ngaˬ hui nyi ma hk'a dehꞈ yeˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ pon chi hk'e ceh ceh dawˇ nyi laˇ puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ, nyi ma hk'aw keu taˍ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ lehˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui lawˬ ve leh dawˇ ve hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ leuˉ leh yawˇ maˇ chaweh te laˇ puiˉ ve, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve htaꞈ dawˇ nyi laˇ chehˇ ve G'uiˬsha cawˬ ve pa taw, hpehꞈ maˇ g'a taˍ-oˬ, te maˇ g'a taˍ-oˬ k'oˆ leh nyi ma taˇ luˬ. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ te laˇ g'a ve htaꞈ yonˍ leh, nawˬ ngaˬ maˇ dawˇ law-a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh ca k'oˆ maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ hk'a biˇ cawˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve htaꞈ hk'a dehꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh yonˍ taˍ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve bon pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ. Ngaˬ hui awˬ to awˬ tcuhˉ awˬ caˇ awˬ g'awˇ awˬ ma chehˇ a cawˬ sha cawˬ leh zuhꞈ kuiˬ lo g'a nawˇ la ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui kanˉ te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui lehˬ ngaˬ hui te g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ceh ngaˬ hui dawˇ nyi ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ law ve yoˬ. G'a gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha geh lo lehˬ ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ nawˬ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ. Oˇ ve lehˬ ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Paw sha jaˇ ve suˉ neˍ venˇ hk'aw ve yaˇ miˇ yawˇ yaˇ paˍ g'a tuˬ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ htawˇ G'uiˬsha yaˇ paˍ htaꞈ piˇ ve, yaˇ paˍ suh ve dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ htawˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tcuh piˇ ve, paw la htaˇ kaꞈ hkui k'awꞈ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ, yaꞈ k'aw juˇ toˇ tuˬ ve dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ kaꞈ yawˇ yaꞈ k'aw juˇ toˇ g'a ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ hpawˇ lo dawˇ law kuiˬ maˇ piˇ laˇ g'a-o ve kaꞈ, daꞈ ve awˬ bon chi hk'e piˇ laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ve kanˇ paˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te maˇ g'a ve kanˉ htaꞈ te g'a tuˬ ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chehˇ leh nawˬ kanˉ te laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ hk'aw maˇ k'oˆ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi htaꞈ taꞈ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ chehˇ laˇ leh, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh venˇbaˆ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh henˇ yuˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo maˇ dawˇ law taˍ ve G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Aˬmenˍ.